Woi, udah pada subscribe belum? Kalau belum, gua tampol nih. Bacot lu, Boy. Hihihihihi. Jali kumis, jali kumis. Setan. Cang, kenapa? Itu ada setan noh di sono. Yang bener sih, Cang. Masa iya ada setan di kampung ini? Dah, nih anak kalau dibilangin. Masa iya gue bohong sama lu sih? Setannya cewek, cowok, apa bencong, Cang? Setannya cewek nu. Mana rambutnya bule lagi. Emang iya, Cang, baru tahu aja ada setan bule. Iya nu, mana itu susunya gede bener lagi. Istilah kata mah meronta-ronta dalam BH nu. Dah, sampai pusing pala aja. Buset, tobrut itu mah, Cang. Kalau menurut gua, Bang, itu tuh semacam pesan kalau lu tuh harus nyari anak lu, Bang. Iya, Cang, bener tuh kata Bang Darwis. Ah, tapi gue masih bingung. Apa iya Jessica udah meninggal? Terus gua udah punya anak dari dia. Setahu gua semua baik-baik aja pas gua pergi ninggalin dia. Lagian gua pergi juga dengan cara baik-baik kok. Demi keutuhan rumah tangga gua sama Nyanya Boy. Berarti Cang kagak tahu kalau Cing Jessica lagi hamil. Kagak tahu gua nu, sumpah dah. Lagi masa iya gua tega ninggalin istri gua kalau keadaannya lagi hamil. Gimana sih lu? Alah, bisa-bisaan aja itu mah, Bang. Lu kan terkenal playboy di kampung ini. Dah, Darwis, Darwis. Kalau itu kagak usah diomongin, Wis. Udah resiko gua itu mah, punya komuk ganteng kayak gini. Iya, Bang, iya. Suka-suka lu aja dah. Bodo amat gua mah. Cang, gimana kalau sekarang kita ke rumah Jeng Jessica buat nyari tahu semua kebenarannya di sono. Wah, ide yang sangat bagus nu. Kagak nyangka gua lu bisa mikir sampai ke sono-sono. Ya ileh, biasa aja kali, Cang. Ya udah dah kalau gitu. Kita jalan sekarang nih, Cang. Lah iya nu, jangan ditunda-tunda soal ginian mah. Wis, Wis, anterin sini Wis ke kampung sebelah bentaran. Loh, kok ai sama Mang Darwis, Cang? Udah kagak apa-apa nu, lu cari tahu dah ke sono ya. Gua ngantuk banget ini, pengen rebahan dulu di mari bentaran. Dah, dia yang punya masalah, gue yang repot sendiri. Kocak, kocak.